Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan sobi bhale ase la? To aji apni khan karne ekta very special video ani di ase. Etu 100K laga giveaway laga video. To finally moi 100K punchise aro moi thank you koi dibole mon ase moi la subscribers ke sob ke, aro etu karne moi la subscribers khan sob karne, moi family members sob karne moi ekta giveaway rakhibo koi kena moi bhabi thakise. To finally moi aji ekta rakhi ase. To aji la giveaway tu khali ekta kila nathakibo, ekta prize kila nathakibo, bishi prize ase de, more than 10 prizes ase. To apni khan bi video tu skip nokuri na last tak sabi aro video tu share kuribole napahori. Kile mane etu video tu apni khan karne ase, to video tu dama dam share kuribi, sob manu ke share kuri dibi kena janai di ase. To etu giveaway laga opor te many business people, many brands have collaborated. To tahan ke bi thank you so much koi dibole mon ase, etu giveaway la opor te interest dikha karne. To apni khan etu video tu share kuribole napahori, kile mane etu video tu apni khan karne ase, ami karne nohoi, ami bi tate kui pa nohoi de. To apni khan bhal bhal gift pabole ase aji. To ekta manu kila napabo, more than 10 people pabole ase de. Etu karne aro task tu bishi easy ase, apni khan terms and condition bi bhal para sabi de. To koa nishina aji la video tu olop lamba bi hobo pare, hoile apni khan video tu skip nakuribi. To video skip kurile apni khan la loss ase. So guys, apni khan ki kuribo lage etu giveaway pabole koile bishi simple ase. Apni khan simply you have to follow some few steps na. To apni khan jai kena description te jai kena bhal para puribi, aro ami comment bi pin kuri na ase, etu bi bhal para puribi de. To ekta tu apni khan gold sponsor khan ke takan la Instagram page tu kinka hoile bi mandatory jai na follow kuribo lage. Aro silver sponsor khan ke bi apni khan follow kuribole mon ase koile jai na follow kuribo pare, jai na support kuribo pare, hoile etu tu mandatory nohoi. Second step tu apni etu video tu jai na screenshot, YouTube para screenshot kuri kena, enika screenshot kuri kena Instagram te enika kuri kena dali kena Kewe Mero, Kewe Mero hoina mention kuri kena post kuribi. To apni khan etu tinta step tu hui jaise koile tu jai kena WhatsApp number ekta dina ase ami la team laga. Tate WhatsApp te done koi kena apni la naam patai kena done koi kena pataibi. Apni khan WhatsApp te message kura piche te, done kura piche te apni khan la naam khan collect kuribo ami khan. To naam khan collect kura piche te lottery kuribo. To more than 10 prizes ase de. To 10 jon manu opor pabole ase etu la opor te, giveaway la opor te. To etu karne apni khan etu tu kenika hoile bi miss nokuribi koina apni khan ke janai di ase. So guys, 100K laga giveaway laga first prize tu Delight Wedding Nagaland para sponsor kuri ase. Delight Wedding Nagaland khan etu 5K laga, 5000 tak laga voucher ekta di ase. 5000 tak laga apni khan saman ki ki lobole paribo, wedding khan karne bi, engagement khan karne, nohole bi any other events karne apni khan 5000 tak laga saman ek din karne hire lobo paribo koina janai di ase. To Delight Wedding Nagaland tu bishi affordable ase de. Apni puisa eman nipilai na wedding eman bhal kuribo paribo, aro tahan planning bi kure, aro hiring khan bi diye, aro saman khan tu bishi sosta ase. To etu karne apni khan la dada, bhai, cousins khan la, relatives khan la wedding khan ase koile Delight Wedding Nagaland te ahina lobo pare koina janai di ase. To ami khan laga second gold sponsor aro second prize tu iPhone Garage Nagaland para sponsor kuri ase. Etu duita AirPod pabole ase. Etu Apple AirPod Pro, etu tu copy ase, hoile bi premium quality laga ase. Sabi, ami bi check kurise, bishi bhal ase quality tu, aro sound khan bi bishi bhal ase, bass khan bi bishi bhal olai. Aro dam tu ite 24,900 enia kurina likhi kena ase. Hoile bi etu tu copy ase, aro premium ase de, koina apni khan ke janai di ase. To etu iPhone Garage Nagaland tu etu ekta Naga mota he ase, tai Delhi te buhe. Delhi te buhi kena tai ki kure koile to wholesaler khan la tai iPhone, use iPhone khan kinibo. Enia kuri na sosta sosta para mint condition, battery percentage khan bi high high level la bikai de tai. To apni khan use iPhone khan kinibole mon ase koile to etu iPhone Garage Nagaland te jai na check out kuribi koina janai di ase. So guys, ami khan la third sponsor tu Imchens Eco Farm koi kena ase. To tai para tu etu aquarium dibole ase. Bishi bhari ase de. Etu filtration khan bi ase sabi. 1 feet laga aquarium dibole ase. Aru etu kila nohoi kena guys, tai etu LED light bi di ase de. LED light sabi. Etu bi dibole ase. Etu bi dam ase. Aru etu bi bishi dam ase de. Etu tu around, apni khan worth tu najani na thakibo pare, hoile bi etu tu more than 3.5K laga ase. Apni khan tai laga jaina page bi follow kuribi, Aru etu kila nohoi kena tai mask khan bi alag alag type la mask khan bi bikai. So guys, etu Imchen's Eco Farm kodo tai laga dukan tu Sematila laga junction laga osor te hi ase. To apni khan jai kena mask khan bi jai kena sabo pare. Aru etu aquarium khan bi jai kena sabo pare. Tai laga dangor dangor bi ase de. To mask khan bi sundor sundor ase, apni khan bi jai na sai sabi, moi bi jai na sai na aise, moi eman khushi paise de. Once again, sabi etu filter khan bi pura di ase, sabi thik para etu set up kuri kena. To etu LED light bi di ase de. To jai na tai la page bi follow kuribi. Third prize kun pabo? All the best. So guys, ami khan la fourth prize la sponsor tu AK Living ase. To AK Living khan tu ki de deal kure kushi kule tu, tahan ghor la saman khan na, plates hobi, cups hobi, aru spoon khan hobi, alag alag kisim kisim pai. To AK Living khan laga page, Instagram page bi jai na follow kuribi. Ekdom premium premium quality aru premium designs khan tahan collections khan ase. To apni khan bi jai na check out kuribo pare. AK Living khan etu fourth prize laga sponsor kurishe, gift hamper ekdom bhal para basket te bandi na rakhi na diwole ase. Sabi, ami bi khuli na sa nai, ami bi sai kena lobole mon jaise. To kun pabo etu bishi lucky hobo. Koa nishina apni khan enika product khan lagi ase, ena product khan kinibole mon ase koile AK Living te jai na kinibo pare. To etu tu Third Mile te ase, Viva Complex Third Mile koi kena ase. To taikhan la Instagram te bi jai kena contact kuribo pare. So guys, ami khan la fifth prize laga sponsor tu Lisu Care ase. Lisu Care khan tu ki de deal kure koile tu, taikhan cosmetic products, alag alag cosmetic products like sunscreen, body lotion, alag alag varieties khan ase. Ekta bhal tu nai, taikhan la ki ase ne, made in Nagaland, local made ase de. To tahan para etu fifth prize laga diwole ase. To bishi putaise de saman tahan na. So etu perfume body lotion koi kena ase, sabi guys. Aru etu charcoal laga sabun ase. Etu red wine laga sabun ase. Etu tu sunscreen lotion ase. Sabi guys, iman saman bishi putaise de tahan. Etu tu aru sabun ekta ase, rice facial soap koi kena. Aru etu bi bishi bhal hobo nishina ase de. Lisu Care Essential Oil koi kena ase, sabi guys. Aru etu lip balm khan etu khan putaise guys. Aru etu ki ase ho? Etu pain relief potions for headache, sinus, etu khan bishi bhal hobo nishina ase etu bi guys. So guys, etu kila nohoi na Lisu Care para ami ke bi saman putaise, saman bishi putaise ami ke bi, enka saman alag alag kisim kisim bishi putai kena ase ami ke bi. To thank you so much, Lisu Care. So guys, koa nishina etu fifth prize laga sponsor tu Lisu Care ase, taikhan la Instagram bi jai na follow kuri dibi. Aru ekta bhal koa nishina taikhan la etu product khan tu sob made in Nagaland he ase. To apni khan bi jai kena kini kena ekta saman hoile bi kini kena try kuri sabi, apni khan khushi pabo koina janai di ase. So ami khan la giveaway laga sixth prize laga sponsor tu Disong Designs koina ase. Disong Designs khan tu tahan ki ase koile clothing brand ase. To based in Kohima koina ase. So guys, tahan sixth prize karne etu duita t-shirt aru tote bag diwole ase. Etu khan pawole ase apni khan. Iman bhal design aru iman unique design nohoi guys. Moi bi lobole mon jaise de etu toh ki misa kobo. Moi white kameez khan bishi khushi pai. Aru ekta t-shirt ase guys. Etu grey t-shirt pawole ase guys. Aru etu bag ase, tote bag. Iman cute nohoi printing toh. Aru etu khan pawole ase guys. To apni khan jaina Disong Designs laga Instagram bi jaina follow kuribi, aru apni khan t-shirt khan khushi pai, t-shirt la fan khan ase khushi kole to, aru alag alag bags khan kinibole mon ase kole Disong Design te jaina taikhan la Instagram page te jaina check out kuribo pari koina janai di ase. So guys, ami khan la seven prize laga sponsor to Stones Planets and Earrings koina ase, tahan para etu phutaise, khuli kena apni khan ke dikhai dibo. Stones Planets and Earrings khan to tahan earrings khan te, necklace khan te, etu khan te deal kure. So guys, tahan enka khan phutaise, pack kuri kena, ekdom pack kuri kena phutaise. Aru ete ekta kiba ase de, aru etu tai la visiting card khan ase. First pack te to etu ase guys, sabi iman sundor nohoi. Wow. To second pack te to etu ase guys, sabi iman bhal na, wow. Sabi to. So guys, third pack te tu etu khan ase, iya earring tinta ase, alag alag design te. Sabi guys, iman bhal na. So tai la packing bi iman professional. To iman khushi paise, product bi iman bhal ase guys, tai la quality khan na. To apni khan saman khan, enka khan saman khan kinibole mon ase koile to Stone Planets and Earrings te jaina check out kuribo pare, tai la Instagram page bi jaina follow kuribo pare koina janai di ase. Aru etu kun pabo luck hobo, maiki hoile bi mota hoile bi maiki paise koile bi bishi lak bhal, aru mota khan paise koile bi taila ama, didi, buni khan ke nohoile bi girlfriend khan ke bi dibo paribo koina janai di ase. So guys, ami khan la eight prize laga sponsor toh Atomy Dimapur Naga Hills Center khan para sponsor kurishe. Etu tahan enka pack pothaishe. So Atomy khan para ki pothaishe, ami olop dikhai dibo. Etu Cafe Arabic instant coffee mix sachets koina pothaishe. Etu 1800 MRP price ase. Aru etu Atomy toothpaste koina pothaishe, sabi. 400. So guys, etu Atomy product tu Korean product ase, aru bishi quality product ase de koina janai di ase. Dam tu olop tu bishi hobo pare, hoile bhal saman khan tu dam hoi na. To it's worth it koina janai di ase, ami bi use kurishe. So guys, ami khan laga nine prize laga sponsor tu His Grace Official koina ase, tahan etu saman pothaishe for nine prize. To saman alag alag bitor te bishi ase de, sabi guys. Guys, cup bi ase, aro etu khan bands khan bi ase, etu nail cutter bi ase, towel ase, aro etu sandal bi ase, guys. Nokhuli jabo. To etu to ki ase sai sabo. Guys, sabi. Wow, etu wallet ase, guys, sabi. Etu khan pabole ase, guys. His Grace Official pra. So guys, etu ase His Grace Official. Takala Instagram page bi etu ase, jaina check out kuribi. Saman khan bi ekdum sosta sosta para pabo, aru saman khan bi bhal bhal ase. To apni khan saman khan etu khan jaina check out kuri kena kinibole pare koina janai di ase. So guys, ami khan la 10 prize la sponsor to Kane Home Store Dimapur koina ase. Tahan to Kane laga products khan deal kure. Etu Kane laga sofa khan, Kane la table hobi, etu lamp khan hobi, alag alag product, Kane la product khan tahan bikai. Tahan laga store to Chumukedima te ase. Apni khan Kane la saman khan khushi pai aru bhal quality te aru bhal price, reasonable price te lobole mon ase koile to etu Kane Store Home Dimapur te jai kena contact kuribo pare koina janai di ase. To tahan para 10 prize laga sponsor te tahan etu khan dibole ase. To apni khan bi kun pabo luck hobo koina janai di ase. So etu ase Kane Home Store Dimapur 10 prize laga giveaway la sponsor. Apni khan bi takala Instagram page te jai kena check out kuri kena follow bi kuribo pare koina janai di ase. So guys, khotom hua nai giveaway to, aru ekta ase very special prize. Apni khan etu prize to chini ase na nai najane. Last time moi World Cup karne ekta predict goal score and win headphone koi kena dise, hoile bi kun para bi predict kuribo para nai. To etu karne moi aru ani ase etu prize to, aru this time to ji hoile bi manu ke dibo koi kena moi easy ekta task rakhi kena ase. So guys, apni khan etu Boat Rockers Bluetooth headphone to pabole ki kuribo lage koile to simply you have to comment down below, aru apni khan la comment te kun kun he like sobse bishi pabo, etu pabole ase de koina janai di ase guys. To etu to voice assistant bi ase, aru 15 hours backup, aru HD quality, high fidelity sound koi kena ase, aru tai laga bass bi bishi bhal ase de, ami bi try kuri saise. To kun pabo bishi luck hobo, all the best. To koa nishina etu video to apni khan karne rakha la ase. Gift khan bi apni khan he pabole ase, prize khan bi apni khan he pabole ase. To apni khan bi video to damadam share kuribi apni khan la part te. To apni khan video to khushi paise hola to 100K laga giveaway to, to apni khan ke sob ke all the best koi di ase, best wishes di ase. To very soon aru ami update kuribo etu giveaway la result laga opor te. To apni khan subscribe kora nai koile jaina subscribe bi kuri dibi aru bell notification bi dabai dibi koina janai di ase, aru ami ke bi support kuri thakibi. Till then, take care and stay safe.